Yó ere Saudi Arabore no dibo. Hafez sáb, añárar Abu Siddik bái, bicí deri ói saádde yián. Irane zettór mazé hañi mari félaiyé, yó iyór mazé áte Dubbair mazé tutulere no dibo. Walla tutulere no dibo. Foila sátot musolmanor ducmon, musolmanor dec ókkol, bol ókkol hótom gorí félai de ítara. Ótmane dari keñça boni giyói de, yó illa de Iran, giyalla Saudi Arabólla, Iran. Kúb hótom goittó saággil Saudi Arabói. Fakká Irane merir mazé aró boddi ostoro banai de takote uri giyói. Ar kessú gorí no fare. Iya Saudi Arabé. Saudi Arabé kúb holla tuillo saággil Iranor uottí zaibolla. No fare de besara e hórai. Hórai no fare de. Amerikanor golai, Amerikanor zaga di, Amerikanor lal kutta ókkolore falai. Mondi rakí, kúb sail. Israelor uddá yó e modde loi ekkore building wagera bani di, siwari beggín kúli diye. Irane zuit gorí, híinore fana goríbolla banai félaiye. Buijjó né? Hoóiddi, hoóiddi táikke de arit. Mui tuáñrare hoitó zañgódde. Ótene? Tóile yó e yáde Saudi Arabé uçér. Falistinore marer. Mane, e lal kutta samra ókkolore zaga diye. Mane, tar denor uzir adde banor uzir. Mane, te ekko zase tagot, tagot dahaibolla duniyaire. Dari duniyar moónti ki boni giyói ite, hár decór moónti, hár ekkán uggúa musolmanor moónti dari ducmon boni giyói. Insánor bútore demak no tákile hí dur demak no táke diya. Dari hítar dolot, hítar górot, hítar tel, hítar górot de. Híte Amerikanore besile bezogói, zar besile bezogói. Híte zeddúr foicá loibo goi. Dari duniyar musolmanor ducmon. Dari tin dila boni giyé de. Yó iye dari fot óito saá de Iranor. Walla gorí mot diya tuáñra hoi faro né. Atikka aró maribo buli. Buijjó né? Ya hoi faijjé de ki Irane de tuáñ zagar mazé Amerikanor abdalor mazé mari edún fos de hótom gorí félaiye. Oma Amerikane kela action no lor. Saiyó kena goríya. Oma Amerikane kela action no lor. Yó iyér bakcár zase hoillar mazé faní nái. Saudi Arabor Salmanor hoillar mazé faní nái. Buijjó né? Yemane ze kú goijjé, wallahi Yemane cruise missile hoódde, cruise missile. Ballistic missile adde cruise missile. Saf gorí Israelore, saf gorí duniyaitte fúrai félaibo goddúa. Tóile Yemane zedún ham goijjé, híndilla Saudi Arabor mazé zodi musolmanor dec de no mare dóiya Irane cúru goijjé toó, há, dekíba ya tuáñra ya, Yemane hótom goríbo diya. Buijjó né? Salmanore Yemane hótom goríbo de Yemane. Mui ek hotá tuáñrare hotá hoilum saiyó na. Onna bafan mari félaibo diya, onna bafan. Buijjó né? Iya, yó, iyér ítare adde, ítare. Saudi Arabor ítare. Onna bafan mari félaibo, tuáñra saiyó na, mui ek hotá hotá hoilum. Sinda Ayatollah Khameneire Israele mari dahaiye buli hoi asé, híndilla mori giyé buli hoór, híndilla onna bafan maribo de. Buijjó né? Tar basa utal tal gorí dibo. Tuáñra no dekíba né? Iya, mui ek hotá hotá hoilum, Saudi Arabor hókumot firaibo, bodola faibo. Buijjó né? Átottí hári loibo. Buijjó né? Rusor, Cinar, Iranor. Buijjó né? Tará sabutor uore president banabai, banabai, banabai. Tuáñra saiyó na, mui ek hotá hotá hoilum. Yián zodi ói no aiyé, more kuttar fua, kuttar sañrar mazé bad diyó tuáñra. Tuáñra saiyó na, mui ek hotá hotá hoilum. Ótoi né? Dare lal kutta samrare mari mari niyalaibo, inti kutta niyalaibo, niyalaibo. Tuáñra sai táko na. Buijjó né? Mosibot beggín héra aizaibo goi. Tuáñra sai táko na. Iran tiyai giyé goi. Moille moro goi, Iran tiyai giyé goi. Zedún Amerikanar fos mari dahai faillo. Zedún maijjé, zodi yíanor uore Amerikane zodi wafes hamla gorí dahár de ói tákile Israel fúrai zaibó de yían hoi faijjé. Baki asé de fos ín, Amerikanar fos ín hótom ói zaibó de yían hoi faijjé. Lori farer né ekó? Hé, foila sátor dóngor mazé ze mari diyé, Erakor mazé, zar bade Kataror mazé ze maragín maijjé, duniyar mazé hone mari dahái faijjé, Sina uddá mari dahái no fare, Rus uddá mari dahái no fare, Endilla Amerikanor abdalor mazé, eé? Ore Japan ekkodún furaiya, Koriya uda mari dahái no fare. Bafor fuaye Iran. Ayatollah Khomeini maille morok goi na, zedún jan hábalaye Amerikanor fosor. Zedún háiye, foror hísab fore, hábalaye age hodún. Ken laiggé? Uda Ayatollah Khomeini maijje de no to. Hábalaye wa, Amerikanor fos. Ken laiggé? Israelor bútore hodún moijje aijjó no hoóde. Hodún moijje aijjó no hoóde. 600-or uore salaiye mizail Israelor bútore. Ek fura no dahá. Eé? Erakor bútore, Kataror bútore, eé? Ure, Bahrainor bútore, eé? UAE r bútore, Dubair bútore ze mizail salaiye, tar baade Jordanor bútore ze mizail salaiye, ze fósi mori giyé goi, no dahá de haram beggín, ikkini gori dahá dua. Ken laiggé? Iya hattí hodún hóti óiye, yián dahái faitto na. Iranottí hodún hóti óiye, tar baade tuáñrattí hodún hóti óiye, ekkuare bekuf ói giyói Donald Trump. Tuit gori no farer ar. Ó mare, Iranotte manúic hótom gori diye. Abas de kúli no farer ar. Eé? Ya itar golar uore de fáñci aibo, ya ken óibo? Niyalai no farer muúe hóbar. Eé? Iranottí Ayatollah Khomeini loi tar hándan moijje de né, osubida nai. Tor hodún fos mari félaiye. Tóile tottí yar loribar cókti asé né, ya Iran loi? Iran loi loribar cókti asé né? Eé, Iran loi loribar cókti tákile lori dahá na. Irane noya sidde ókkol niyalok, mari dahók. Duniya háram gora faibo saf gori. Háram gora faibo, saf gori saiyó na mui. Hoda hotá hoilum. Buijjó né? Yomanor ata Saudi Arabor matá ator luwa faibiya, UAE r ator luwa faibiya, tuáñra saiyó na. Sur guri guri maribo de darit. Buijjó né? Yar rasta kúille de, gúm zaito no dibiya. Ben Salmanor ate UAE r ite hítare. Í mizal hontí aiyér, hontí foror buli hoi bol. Yiántu Abdul Kader Urdu zoban buzíde ítara fúinno, no buzíde ítara no fúinno no. Abdul Kader hoódde hotátti fúno, Ayatollah Khameneire hondilla fúañti accíl de jasud ókkole keéngorí Israel de Amerikane ratiya maribar plan accíl hoódde. No mari, Israel de Amerikane bout só hamma cófan boi accíl hoódde yián. Jasud íbare here gólai di baade hínti loi, kini loi baade ham yián goijjé de yián. Full information diye hoódde. Full location di baade héngorí yián Israele bumbari goijjé de here ham yiánor mazé zasé. Óiye buli hoódde híndilla no ówa. Israele bum maijjé de here mosjid buli hoódde no ówa. Yián jasutor here bútore mani bumbari goijjé buli hoór. Ótone har zeén ók, Israele maille maro, bumbari goille gorok, ere hondilla Iranor bútore nakamiyator mazé táki en goille beci tuwai hoódde itarare, indilla jasut inore. Israelor jasut inore beci tuwai hoódde. Buijjó né? Tarfore tuwai niyalai no fari diri, táki goi diri, Israele adde Amerikane só hammás guzoijjé hoódde. Ei jasut itarare ator loi Ayatollah Khomeiniর zasé górat de location or mazé dahái dibolla. E kamiyati ante óiye diriya. Buijjó né? Kamiyati ante óiye di, here daháibo, saiyó here daháibo. Irane noráibo, dóri felibo, moikin, lekin, Allahu alam, ar ekkán hotá, UAE re zalzal gorí félaiye hoódde. Héçe hoibó hono hotá. UAE re zalzal gorí félaiye. Zedún mizal, honímikká ze honímikká no mare. UAE mazé ze mizal maijjé zalzal gorí félaiye en hoódde. UAE re. Ótoine, Falastin mizal adde, hypersonic mizal hín maijjé hoódde. Buijjó né, hypersonic adde Falastin mizal, dhoóñr dhoóñr mizal. Zalzal gorí félaiye hoódde UAE re, Irane. Ótoine hodún maijjé hoilé, ho házar maijjé en hoilé mizal, UAE mazé. Ótoine, aittolla saranguri no fare hoódde, honnane hoddúrot ki óiye hoódde zinis yián mazé. 9000 hoódde UAE dhorai. Sarang goríbolla, saibólla zaga. Buijjó né? Doraiyadde amotte gile sarang goríbolla, zaibolla gile amotte maribó bolla buli hoi dore no zar hoódde. Buijjó né? Híndilla gorí maijjé hoódde, híyuere. Buijjó né? Hár decór mazé Ruáingga zati asó, mui onoráre maná gorómor, beggúnore. Hálot bicí nazuk óit fare. Ehón Israilor embasi, Amerikanor embasi, bicí hálot hóraf tarár uore, hár decór mazé. Onorá sukó dehór. Endilla Pakistánor mazé yó endilla guli mari mani beca beci mari félaiye. Aziya haillar bútore protest goródde. Ere Amerikanor embasi tembasi gó duar beggún furai di féler. Tarfore yó maincé no maner. Endilla arekkán decór mazé yó, buijjó né? Hálot bicí nazuk. Hár decór mazé óit fare mamela. Uite Amerikanor Donald Trump ottú yó social media mazé ende baña hoódde híte. Hítar fúnotti, hítattú yó lo zaibolla giya nái. Buijjó né? Lo zaibolla giya nái, tar uore bicí anzam. Óite né? Amerikanor fous bicí moijjé de, hér bútore híte misá hotá hoór. Dui sair fañs zon moijjé de bana fólana zagar mazé híndilla hoito saruwa. Israilor bútore bicí moijjé fous, ítara hók hotá no hoó. Óite né? Yá baade, Atik, Amerikar embasir uore, Israilor embasir uore hár decór mazé onzol óit fare. Híndilla hailla bina Turkit óit fare. Híndilla bout Katarot óit fare. Ezzonor deká, ezzon ezzonor deká, híndilla beggíla óit fare. Bangladecór mazé de asé Jamaat Islam de, BNP de, ítara de Amerikanor gula, kintu hoó no farer. Hér ki pablike saile ki no fare né? Fare. Yá baade yó bout kisimor bout dilla óit fare. Buijjó né? Mogor óibo de yián, Bangladecór mazé óibo de yián de honó sukót dahá no zar. Lekin óile óit fare. Te endilla Rohingya koum za asé saiyó, iínottú ekká basi táikko. Iínottú ekká gorí basi táikko, hár duniyar mazé, hár decór mazé. Assalamu alaikum. Duniyar mazé zong firi zaibo goi. Kiyal goijjó no? Zong firi zaibo goi. Zong age soille de endilla no solibo. Buijjó né? Mui tuáñrare ekkán hotá hoitó samuddir báiye na. Mocora ariya. Hálote buzó modde. Zong firi zaibo. Zong hondilla firibo en hoile, edda gottí ziín musolmanor decór mazé Iran hámla goijjé, hér bútore polisi asé. Honó ekkán dece, musolmanor decór torfótti Iranore ethéng gorí hotá no hoó, ethéng no goré. Buijjó né? Ekkán híyan né? Híya baade UAE r torfótti Iranore añárar polisi dec héngori aró estebal goijjé. Bilding wagera bái guri gera onor zonor foriyó. Ótoi né? Lekin zedún musolmanor decór mazé Amerikanor abdal asé, hítarar torfótti mogor Amerikanor fos hodún moijjé yián coiya no goré. Yián Amerikanor mana asé de óit fare, coiya no goré. Tóile arekkán, zibá Hamasore Folistanor mazé, Hamasore bahana di di Folistanor koumore maijjé, Irane lain híbat zaibo. Mui tuáñrare hoitó samudde. Ya Irane lain híbat zaibo de, híba lore maribo de Israilore ya. Kala Israile Iranor mazé hámla goijjé de tólla. Saiyó. Ótoi né? Te Amerikane ki ki saibo ekok? Te duniyar mazé Amerikane ki ki sai faribo de? Lorai tiya gora, folana gora, dosana gora buli hoi hoi. No manibo. Mui onorare hoitó samudde no manibo. Irane rasta tuwa diye yián ar musolmanor dece yó. Mui buzóm de ki rasta tuar diyé yían. Honnán, ziyán Falistinor koum miliyan, koum miliyan koumoré mari félaiye Hamasor bahana loi. Kala Hamase Israilor mazé hamla goijjé de hétolla. Yá yó Israile Iranor mazé hamla goijjé de hétolla, Iranolla ekkán dhoóñr duniyar mazé solution nioillé. Honó United Nations mazé bisaró no faribó, kessú no faribó. Buijjó né? Tóile Amerikanor montí duniyar mazé yían sabot goríbo de ki Israiloré mari mari. Buijjó né? Israiloré mari mari. Kalla Hamasor uore sanction lagaiyé de iín hótom gor. Falistinor zagaré kobza goittó saádde iínoré hótom gor. Fura filim Israil. Buijjó né? Yá Israiloré, yá thaim híndilla, Hamasore zindilla gorí bahana loi Falistinor mazé maijjé, híndilla gorí gorí maribó de Irane yá. Aijja yó goijjé hamla. Buijjó né? Aijja yó goijjé Israilor bútore hamla. Mui onorare hoómor de Irane aijja yó goijjé. Aijja hamla goijjé de híbar mazé bicí manúic moijjé Israilottí. Bicí manúic moijjé. Toi né? Toi yá buzómor de ki lorai ibá firi zaibi. Hondilla firibo en hoilé Israilore ekela gorí Amerikanoré dahái dahái nasa bai bai maribó diya. Ti híyan hoitó mone goró onorare Sistan híbat zaibo diya yá. Sistan híbat zaibo de. Toi né? Yá Sistan híbat zai Israilore maribó diya. Israilore mari mari biltin begín báñgibo, setta goríbo. Duniyar montí. Buijjó né? Right hattí asé, solution hattí asé, bisar hattí asé, hoddé zinis yían sabut goríbo. Kiyólla Amerikane nize baze Israilor mazé sáñti di Hamasor bahana loi maijjé de hétolla. Buijjó né? Ei rasta híyan montí aibó. Assalamu alaikum.